Pirthe hem kanglum pen kesung kachetong nang. Hujon Bey ahem along bap do pu akoi kipi ajok Karbi aron ateng pen Deuri hangsi kethon kiti kevar asai keklem. Upper Okehai LP School satlang angdeng ke-undun atum aphan karcho lapen cheroktok amei kepadopon. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, pini birta angton pen arjupon ik tha. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Inglong ahavar kedo kedamtang Aru niphai 29 pen niphai 30 arni arve kejang chimit mepin ajoine Borlangso arat Phonglangpi alangroi lang kethe pen hem lang kanglum pen kesung kachetong nang arat atum aphan pini arni anta thangnat kerap kipidam avelang pusi pherangke athengno chethanpon. Borlangso Basa Teron arong Langming Terang arong don phli an lang hem kanglumpon. Ajo porphai 11 apor arve kethepik ajok cheterekji ta apor avepin anpinlo. Ahem hemphu pen pherangke kahumri dam ahut kachethanpon ke pinlang an ahormu lang kethe pen nahokdunlo. Hem hemphu Roland Killing ahem ta hem ajo anta lang kedo-et ajok ajo ke mek janglongle pin pensi osomar pen pathe-anglo. Kachingthang ape ari ke aphi alamlo. Lapen Habe Ronghang Basa Teron arong along phan keparver abangphu ahem along sitame pinang an ahormu nahokdunlo. Kove abiri an sitame lang kanglum pen nahokdunlo. Joysing Terang ahem along sitame ahem amat lang kanglum-et ajok kulat ahormu 30,000 an ahormu ke nahokponlo pusi chethanpon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan nangrapvek tha pusi kesung kepho pen choningriponlo. Alanglitum ajo pinak apotsi kedam thekthe akehai Joysing Terang akeng sitame patongponlutlo. Alanglitum kesung thektik lasi Nilip MAC lapen Pobitra Rongpi, CEM Doctor Tuliram Ronghang atum along kerap kelongji aphan choningripon. Lang kethe pen hem lang kanglum pen kesung kephovek abangphu atum amen lake Habe Ronghang, Joysing Terang, Roland Killing lapen Borson Terang kadokave don 10 sose ahemtun Phonglangpi alangroi lang kethe pen lang kanglum pen kesung kepho arat atum kerap kelongji aphan tovar cholangpon untilo. Ilitum ahormu hem adukan kejor ahormu lapen hem ahormu anta langpon laplo lapen langponpe ahormu anta jor ta hengnolo, cho ta hengnolo, lukson-etlo, lasi nelitum ta kesung pik sonsi theklonglo. Lasi nanglitum pulo ho. Council keja atum aphanta, kachari atum aphanta nangrapvek tha lapen nangrap tha pusi choningridun parpiklo. Penang an alang kethepik pen apot kaike kanglumledet adim anta inglumlap ajoksi nelitum la Chokihola Nilip block pen kilometer 17 akehelo ansi neli kulat bilo. Pen penang an kangtui dolang ali arai sitame lang nanginglum choklo. Pen lang ko-an thejima laso apor abang chinine pen pu-an nanginglumlejima pu amatsi nelitum tame ibang anda chepejok chetorok asonlo, amatsi ingting rim apor abang nelitum hem katjuilo. Anke hormu hortar thangta chirim tekang tong thekthedetlo. Amatsi la neli dukan abangke, mane neli kulat abangke lang inglum choklo. Pen penang an ahormu ponlo, pen keponpe ahormu do-an ta chojor ta henolo, en ta henolo, mane angton thulaplo. Si ahormu ke non along ke asap sitame ador sodak pusi neli 20,000 bak ahormu ke loss detlo. Pen. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong lakha 8 Hamren constituency arlo Nokbari alongri keparlo Phongjangre Bey arong rong asar Hojon Bey ahemtun along bap do pu akoi kipi aputhak aphong aphong alangli hem along kachetong ver ajok kesung penang an chetonglo. Hojon Bey ahem Vosik niphai 6 arni thangnat kahunthe ave pen chorapet junrapet klemdam rapet asai kedeng. Labangso kesung kedokok ajok Phongjangre pen Hamren rongsopi along ningkan 10 ajak keding dodam nanglo. Non puthot Phongjangre amethang alongle ahemthur along chevangthusi kedamtang bap do pu mathasi kaphere phut dolo. Hojon Bey alangli methang aphrang bap kecholong pen non puta kidun kri mate ahi-i kachokar pensi tibok terai kesung kachetong nang dokoklo tahai pu mathasi Nokbari, Ronghan, Habiriso, Sikari Pator, Deuri aman pen chophasi Karbi Honghari aron barim ateng pen karkli kaphejo pedosi Ampar aroi along labangso abap kethon kiti kevar asai dengpon. Hojon Bey lapen alangli chor Kajek Inghipi pen osomar bang throksi kachopathe along akai dingpi lapen asu asu a-ove ove along lahei kahingno dak ahormu kirimredetji anparta nongno kavedetji aphansi pini kiti kevar asai dengponlo. Labangso asai kedeng along Phongjangre Horen Bey, GB, Nokbare Longri Basapo Jen Ronghang, Nokbare Longri Motiar Si Im Timung, Phongjangre Riso Basa asopo Horen Rongpi pen kechenglok rong arat sarpi sarpo riso nimso atum chetongdunsi isi thedung kahingno dak abap kiti kevar ahaki dodunlo. Hormai thenangrilo, lason thengkur thenglong isi nangji pulo, non neli Karbipi anta, neli ta tomo kebu tumi kebu kali, lason kuru keman kotang mancheng kechu ahut pensi laso bi jangre kuru jangre kuru, laso akarki akuru phajo kuru pensi non anta, non pethe angtang ningkan suri ko-an non tan lason aki bom phajo bomlo, laso karkli phajo abangke se un-e kachelang nangji. Apran menangji amui menangji pulo neli ta dak hormai othai nangleroksi non karklipi phajopi kuru kotang thek penlo. Amur akat lodeng langchor anta itum phola lepin pen klem pilo. Api pinangji dep api pilo, alu pinangji alu pilo, hala phaksang phakrong kepinang ta neli pi pamelo. Amur akat ta rat det itum thek ra phronglo. Dei na, yo pini ani pi ajo dak sai ju thom saka tu, chu, nasi botha kan to, open to, pu pini ani pi ajo to, open to, pu bang ba pe do, bi ke do, thengkhuno do, thenglong ajo. La alangliphan, Hojon Bey aphan, lihi, ahin, ahin aso. Bap do, bi do, ahem dam do te. Kisuman atum kepho pon dokok iti. Lasonsi alangliphan, ahin, ahin aso ta, pu pon bom dokok. Lasi pini arni abangke, alangli methang arni chemathalo, o laso abap kesolong apotsi sohi dokok. Ajoine, lasi ahin ahin aso nephan, alang hem bap do bi do pusi nephan nangkoi pon bom. Pusi alangli aning tereng nolo ba, aning cukup bilo, lasi laso abap abi kedo, ketuar chorji aphan, mo ove kimi, mo niso adin niso adin pavedetji aphansi, alangli chobor-i ponsi, po alangli pator rabi, alangliphansi sanglang sangli long menta klo ponlo, lasi alangliphansi chehang damsi, pini arni ba pajut po. Det, ba na Deuri pen det, inut banghini pen det pulote, nangtum, nang kirim vek, kibi vek, nang kasuli le, nang keklem kechokche kedam kechokche si, nang kachivoilo pudetji, rat det nang pudetji pusi, kadokave center isi number isi anta dukpet nang pusi, angton abirta ta ja pilaplo. Lasi, laso akimi aphan, ansose, non akai dade, nekai pu, chot leke meli laso chambruk so bibi pusi, laso along abangke aroi ajeng kethon un, komat abang phunga pusi, kehangsi non pini arni. Anta laso abap abi athengkur, laso abangke aroi ajeng thon nangji pusi. Akesar ahut adin ahut pen sitame ladak bap bi kedo pu abangke nelitum arjulongle. Sitame alangli abang chipulo, neli abangke chomlonglo. Dokan along hithi kola along kopine lason bap chu pu aso alam abang dokok. Amatsi labangso ahi abang chiti tong the ako, komane mane pholok lo tahai po. Lasi ba pholoklo, lasi aphurun phurun chingvai nangkok, chingsai nangkoklo, amatsi pini labangso abangke, pini pen abangke, alangli Sri Hojon Bey ahem along abang laso abap ahi dokok abang pini kitilo, kevarlo, pini pen abangke aroi ajeng thonlo, pen pini abangke badu sitame alangliphan bap bi do puke pujoklo, ta mane alangli le kidi bilong. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Vosik niphai 5, lakha 21 Borjan constituency, Okehai LP School, Ram Terang arong along, KSA Dillai Head Branch chelang rapet pen, KSA Okehai ketok Sub Branch lapen Ram Terang Youth Committee atum pen chepatirpi ponsi, satlang angdeng ke-undun atum aphan karcho lapen cheroktok amei padopon. Bangso karcho pon amei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, Borjan BDC Chairman Sunaram Singnar, Bokajan Education Board Chairman Sardili Bey, KSA Tiripi Meiphu Budho Terang, Kongchunbang Barnabas Killing, Kapta Chunbang Song Bey, Dillai Police GB, SGB lapen penang an man peng kedo atum chetongdun. KSA atum ove kimi lo kecharli ke-undun atum aphan aning kepathedun pen lapuson karcho pon abangke mesen asaisi keklemlo. Athe non pen jongsi lo charli pon pame pulo tangte amethang aphan pen danglok hemtun isi lapen methang alongri longpat aphan sitame kemesen atovarsi nangman ponpo pusi EM Rongphar pen ningje pon. Bangso amei along KSA Dillai meiphu Abirta Timung pensi mei chari ponlo. Kadokave bang 28 BA, MA, B.Ed, MSc, HS, HSLC kepass atum aphan man peng pajir ponlo. Lapen detpi Varmon Arani pen pachetongdunsi thengpi aklim tame e ponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Lakha 21 Borjan constituency angkang Vosik niphai 5 Balijan LP School, Borlengri lapen Nahorjan LP School along ta Borjan Development Committee pen chepatirpi ponsi detpi Varmon Arani kepamon pon abirta nangpale. Our Power, Our Planet pu athepi enponsi school lo charli osomar atum aphan thengpi thengphrang keraikom nangji lapen plastic varthap thesi bivet pen recycle mate kepame thuji aphansi ilitum ekam enpon nangpo. Nonke ilitum theklong plastic langroi riri kevar lapen kevar chosi thekpon longronglo pusi lo charli osomar atum pen chethan chimum ponlo. Bangso Varmon Arani kepaman kejapon BDC meiphu Chris Rongphar pensi japonlo. Alohi sarpo aman pen Chairman Food and Civil Supply, Karbi Anglong Autonomous Council Philip Teron, chopha alohi SGB Hemari Killing, Noken Tokbi, BDC chunbang Chandra Timung, Horo Tokbi, dun meiphu Kaman Tisso, Khaya Sing Leng, dihin chunbang Kalam Sing Terang lapen penang an man peng kedo atum chetongponsi bangso ajaimek mesen pen pachun ponlo. Karcho pon lapen awareness pon Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.